Tini wngkha hwnkhe yagra o borok kwbangma. Naidi oro break dance kanani bagwi bo ready wnglaijak tini. Oi, tei twi? Twi ya? Hello guys, jotono lamsogo haino hai chini kwtal video o, hwnkhe aswk dini pore tini teisa norokni bwskango. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng kaisa mela o thangna nai tongo. Norok swkango nukha na ani logi song thangwi phunukha na Anando mela cholima jaga, hwnkhe chwngbo tak thangna nai tongo. Hwnkhe chwng mwnai bai se thanai, bini to bike rok nosto bwla, hwnkhe bai o thangmaya, hwnkhe bo hwnkhe chwng thangma pore se thangnai. Bono teisa mwnai naphainai, tei hwnkhe tabuk chwng chwng thangnai, hwnkhe nai tongdi norok tini ni video no choya karwi. Hwnkhe tak khampo chwng thalai sinai. Yang mayo phaijak bwlai sinai oro. Em kiting khe ma thaliya thana mungjakmani mani aswk. Ani bike kaham khe twrang thangmo. Thalai di ako norok thangkhe ang phai ulo phaisiwano. Guys, ang khai tabuk se thangsinani. Hwnkhe hambo tongkha aro mela se guri tongkha. Hwnkhe eko mwnai duibar up down ma khaikha ta ani bike rok kwrwi bwla. Hwnkhe eko chwng tak thanglai sinai mwnai bai kwnwi. Chalok di hindi, start di. Guys, finally tabuk hwnkha khe phaisok paikha Anando mela o tei waisa. Tini bai khe duibar, waisa phuru waisa, tini waisa. Hwnkhe tini last ni khwna hwnkhe ba, last ba nainai rok sibani gana ba. Hwnkhe tini hwnkha khe motamuti borok tongo oro phunukha de. Tini hwnkha khe naidi borok motamuti tongo onek, teisa hor thukhe tei borok bangnai. Hwnkhe hampusong no naithokma naigra nai biyang bo thangma khe jani borok. Hampusong bai chwng malaigra na ta. Tabuk hwnkha khe ko hampusong malaikha. Oro sokphai. Tamo chalai rw. Kuno chalai khe. Oh. Nai yang belai gana kisa. Yang rok berai nai gana kisa. Tini hwnkha khe yang rok borok kwbangma. Naidi oro break dance kanani bagwi bo ready wnglaijak tini khe. Bwskang rogo chwng phai borok borok rok se kwrwi. Tini hwnkhe naidi borok kwbangma. Yang circus rok bo choli ja tini khe. Tabuk hwnkha khe awan bati chana phailaijak, mo hwnkha khe narwkra bai tam tam rok de khaisai do. Mo ready chini rok riwi tei bwra thogo se. Omo hai khe twk bisingo riwi khaio ta omo bwra thokjago ang. Oi chani la thothok. Chani khe de. Mo thogo se phiya. Nwng chang test khe nai khe de. Oi tei twi. Twi ya. Tawai tamo pani puri chalai na. Nwng to pani puri to thokjaya bisi. Pani puri ready khai tongo chini bagwi. Tabuk hwnkhe yango hampu chong tam jani paina nai tonglaio. Kakra rok na. Nakare, oi mo bwkhnai tam khai samo thumani de. Oro nahari wakhom rok ongkhorok bai rong bagwi mang. Cosmetic manwi rok mang oro. Tam paina le kha taisa. Pa, pa, je nwng aboni paina mungjago manwi. Mo online o nahai de omo manwi oro tamni nai cosmetic manwi thwngjaknai toys amtwi hai rok mang phalo online o. Yang hampu chong tam jani painani bagwi nai tonglaio kha. Tai bisi tonglailiya, sep selego jaga bo area kom, borok bo kom bwla. Gai mo ta ekbar yani guriwi thalai sinai ta. Hai da. Tabuk hwnkha hwnkhe thanglai sinai. Chwng phaima balok kha bwla hwnkhe tabuk hwnkhe thanglai sinai. Borok rok bo kwrwi kha aswk hwnkhe. Tabuk hwnkhe yang parking digi thanglai tonglaikha. Bike yang park khaijak bike nalainani bagwi. Guys, finally tabuk hwnkha hwnkhe mela rok oro nai okoi pai nogo sok paikha. Hwnkhe ang khe tini se last mela wngna tongo. Mela tei onek din tongkho bo, 25 tarik jora mo month ni 25 June jora bo mela. Hwnkhe tei 6-7 din moto mela tongkho ta. Hwnkhe je naiya khorok phaina phaibaidi. Hwnkhe borok aswk kwrwi bwla hwnkhe jaga bo chikon hwnkhe aswk somoi kolok ang khe tongmaya je kono jaga thang hwnkhe. Thang hwnkhe loge loge phaina muchung thango ta aboni bagwi bisi tongma wngya. Hwnkhe tini khe tongthokha borok rok tongthok kha. Hwnkhe vlog o tei bisi vlog naidi ang khe tini vlog o swrwngnai hwnkhe norok bai next vlog o dodino malai.